Kadokave Karbi Anglong arat atum aphanta aphrangsi kardom nangpilo. Nelitum labangso social media chetai along kevang nangkok abang ke lapulo. Ilitum asar mate khei songjapo APHLC along alangli lamjai sarpolo. Alangli sodet, lasi a-ok apran abang me-o-edet lang, lasi ilitum tame Dongkamukam a-committee pen tame alangliphan asap sovet tame tangka keloji aphansi ilitum chesiklo. Lapen lason athaksi kedo-an Karbi Anglong arat atum tame ilitum khei songjapo aphan pulo tangte ilitum Arnam kardom-pi abang akenangsot lo, ilitum ansose alangli apran amui kepime dapprangji aphan kedo-an a-Karbi Anglong arat atum tame labangso asai abang ke kedeng aphansi choningrilo. Lapen pini nelitum along kachetong do, gaonbura kehai ta dolo, lapen Bithung a-General Secretary ta do, lapen nelitum korte dak kachetong kan dolo. Lasi alanglitum pen le nelitum puthot arjupon thu lonang. Kardom, neli North Dongka Gilani arong asar. Lasi pini ilitum labangso a-media and Karbi solangdo arat atum aphan kapachini alam lapahelo. Ilitum kachinghon nei Angtong sir, alangli pirthe a-ok kesung dokok apotsi alangli kachelang dam non Dimapur si chelang dam bomlo. Lasi alangli labangso keso kachelang lake akejoi le abang kerapji kali, kelangji kali, tangka poisa nangkok. Lasi nelitum dak Dongkamukam area pen setame, asap sovet pen setame nelitum jirpi jirpo atum pen rungsi, chehangsi, nelitum achar sovet setame alangli apharman nelitum tangka keloji aphansi chesik ponlo. Lasi isi abang ke lalo, isi abang ke alangliphan ilitum abangphutin atum setame ilitum Arnam aphan ardompi, Arnam aphan ningripi pen alangli labangso akeso mate akesung pen kejok kelong pen ansose Karbi arat aphan aphrang kejapon thekji, lahai a-ok ajakong apran keme kelongji aphan ilitum abangphutin atum ke ingjir atum setame alangli apharman ilitum Arnam angno ningri ninglak pina. Lasi non ilitum dak Dongkamukam ahin arat atum pen an setame lasonsi ilitum chethan chimum ponsi alangli apharman ilitum ta Arnam ahin tumi hangpipo, alangli ansose prapjin pen, ok apran keme kelong pen, Karbi akhei atum aphan ansose kengkam keme kechejor pon thekji aphan alangliphan salajong terjume Arnam pen kelongji aphan ilitum Arnam angno ningri ninglak pina. Kardom, neli men lake Khonsing Teron, lapen ilitum DTAC dak Dongkamukam area, neliphansi mai phongpeklo. Lasi neli ahin pen japonsi pini itum labangso social media athengno pen peklar ponlo je itum asar kachinghon nei spokesperson APHLC along alang kesodet ajok non Dimapur alongsi dangbom. Lasi alang labangso akeso pen kepejok dam aphan tangka maha kedorkar apotsi nelitum dak inut pen lapu kachirung pensi itum non alomso pulote itum alang ikon along itum divert po. Lasi nelitum dak Dongka hoi pudalilo, la itum all Karbi Anglong pusitame lapuson kesodet, kesungdet aphan ke kerap dorkar. Lasi nanglitum ta lapuson through media hoi lagile pine social media along tame la Google Pay along tame nangtum send pen rat angno chepaklang pen itum khei kachinghon, laso chepaklang aphan ke neli ahin pen nanglitum aphan peklang iklo. Lasi non alomso pen itum alangli account along tame itum poisa send ikpo, asap se tame, hello.